Je vais vous raconter l'histoire de cette chanson, qui est la petite cantate, car je ne l'avais pas comprise jusqu'à ce qu'elle me la raconte, et je l'ai pris en pleine gueule. C'est-à-dire qu'elle avait à peu près 26 ans, 27 ans, elle était donc au bar de l'écluse, elle chantait devant ses hommes et ses femmes qui mangeaient, qui ne faisaient pas attention. Et puis un jour, sa pianiste, son amie, sa douce, n'est pas venue. Elle a appris qu'elle était morte d'un brutal accident de voiture. Et alors elle a écrit cette chanson et tout à coup ça a pris sur moi quelque chose de terrible. Et je me souviens, je la poussais à chanter cette cantate comme rappel. Et elle hésitait à chaque fois. Une petite cantate du bout des doigts, obsédante et maladroite, monte vers toi. Une petite cantate que nous jouions autrefois, seul je la joue maladroite, simila et sol do fa. Cette petite cantate fa sol do fa n'était pas si maladroite quand c'était toi. Les notes couraient faciles, heureuses au bout de tes doigts. Moi j'étais là, malhabile, simila et sol do fa. Mais tu es parti fragile vers l'au-delà. Et je reste malhabile, fa sol do fa. Je te revois souriante, assise à ce piano-là. Dis ça, bon je joue, toi chante, chante, chante là pour moi. Simila et simila. Oh mon ami, oh ma douce, oh ma si petite âme. Mon Dieu, qu'elle est difficile, cette cantate sans toi. Une petite prière, la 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 la. Avec mon cœur pour la faire, et mes dix doigts. Une petite prière, mais sans un signe de croix. Quelle offense, Dieu le Père, il me le pardonnera. Similare, similare, si sur le feu. Similare, similare, si sol do fa. Les anges avec leurs trompettes, la joueront pour toi. Cette petite cantate que nous jouions autrefois. Les anges avec leurs trompettes, la joueront pour toi. Cette petite cantate qui monte vers toi. Cette petite cantate qui monte vers toi. Similare. Nous avons tous tendance à croire et à prier quand ça va mal. Moi, je crois en tout temps, même si les explications ne me conviennent pas toujours. Je crois en l'homme qui est, je le sais, à la fois l'horreur et la beauté. Mais je ne sais pas qui m'a donné cette force de vie, cet instinct de préservation. La guerre, la route, ou quoi, ou qui? Qu'est-ce qui m'a permis de faire ce que je voulais au plus près de ce que je voulais? D'être entouré de tant de gens qui m'ont aimé, et que j'ai aimé jusqu'à l'épuisement. Je n'ai rien guéri, je n'ai rien sauvé, j'ai simplement traverser des instants aussi précieux, ces instants, aussi précieux qu'une feuille à un arbre.
si s'aimer d'amour, c'est mourir d'aimer. Sans mourir d'amour, amour, c'est damner. Les dames et d'amour, vouloir s'aimer, ils sont morts d'amour. Sida, sida, oh, sida, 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 non, j'ai sida, oh, sida, sida, moi, moi, oh, sida, sida, assassin, oh, succès, pourquoi tu nous as mis l'amour mort. Mon amour, ma douleur t'aimer. Mon damné d'amour, sida, sida, à vouloir t'aimer, d'amour à mourir, je peux en mourir, sida, sida, oh, sida, sida, danger, sida, oh, sida, sida, mon amour, maladie d'amour, où l'on meurt. Sans un trou, abandonné, à pouvoir encore s'aimer d'amour et sans plus jamais mourir d'aimer, à guérir ce mal d'amour. S'aimer d'amour, c'est mourir d'aimer. Sans mourir d'amour, seul et si damné. Les damnés d'amour, pour avoir aimé, ils sont morts d'amour. Nous avons tous envie de charmer pour séduire l'autre. C'est souvent pour convaincre aussi les autres. La séduction, c'est un joli mot, quel joli mot. Déjà, c'est comme une danse, une ronde. En amour, il ne faut pas s'habituer, il faut conquérir. Conquérir, reconquérir. Donc séduire. La séduction est fascinante, mais elle peut aussi devenir une arme dangereuse. Dangereuse. Ah oui. Je l'ai trouvée devant ma porte un soir que je rentrais chez moi. Partout elle me fait escorte. Elle est revenue, la voilà. La renifleuse et sa morte. Elle m'a suivi pas à pas. La garce que le diable l'emporte. Elle est revenue. Elle est là, avec sa gueule de carême, avec ses larges yeux cernés. Elle nous fait le cœur à traîner, elle nous fait le cœur à pleurer. Elle nous fait des tablèmes, de longues nuits désolées. La garce, elle nous ferait même l'hiver au plein cœur de l'été.
triste robe de moire, avec les cheveux mal peignés. Tu es la mine du désespoir, tu n'es pas belle à regarder. Allez, va-t'en, porte tes rêveurs, ta triste gueule de m'ennui. Je n'ai pas le goût du bonheur, va-t'en voir ailleurs si j'y suis. Oui, je veux encore rouler les onces, je veux me souder de printemps, je veux m'en payer les nuits blanches. À cœur qui bat, à cœur battant, avant que sonne le problème, et jusqu'à mon souffle dernier, je veux encore dire je t'aime, et vouloir mourir d'aimer. Elle a dit, ouvre-moi ta porte, je t'avais suivi pas à pas. Je sais que tes amours sont mortes, je suis revenu, me voilà. Ils t'ont récité leur poème, tes beaux messieurs, tes beaux enfants, tes faux Rimbaud, tes faux Verlaine. Eh bien, c'est fini maintenant. Depuis, elle me fait des nuits blanches, elle s'est pendue à mon cou. Elle s'est enroulée à mes hanches, elle se couche à mes genoux. Partout elle me fait escorte, et elle me suit pas à pas. Elle m'attend derrière ma porte, elle est revenue, elle est là. La solitude. Parle mieux aux arbres qu'aux hommes. Oui. Et quand je me frotte à eux, les arbres me connaissent et me comprennent mieux que les hommes. Une forêt d'arbres. Saint-Amand. Il y a un arbre, je m'y colle. Le petit mot de Saint-Amand. Je t'attrape, tu t'y colles, je me cache à toi maintenant. Il y a un arbre pigeon vole dans le petit bois de Saint-Amand. Où tournent les rondes folles, pigeon vole, vole, vole au vent. Dessus l'arbre, oiseau vole et s'envole, tiens voilà printemps. Il y a nos 15 ans qui s'affolent dans le petit bois de Saint-Amand. Et sous l'arbre, sans parole, tu baises amoureusement. Et dans l'herbe, je pompole et s'envole le rêve d'enfant. Mais un beau jour, tête folle, loin du petit bois de Saint-Amand. Et loin du temps de l'école, je suis parti vole, vole au vent. Bonjour l'arbre, mon bel arbre, je reviens, j'ai le cœur content. Sous tes branches qui se penchent, je retrouve mes rêves d'enfant. Il y a un arbre, si je meurs, je veux qu'on m'y couche doucement. Qu'il soit ma dernière demeure dans le petit bois de Saint-Amand. Qu'il soit ma dernière demeure dans le petit bois de Saint-Amand. Il y a un arbre, pigeon vole et s'envole. Il y a un arbre. L'unique moyen que j'ai pour aller vers les autres, c'est de chanter.
chanter ma vérité, chanter ma religion, ne percevoir les autres qu'à travers les voyages, l'écoute des silences. Il y a d'autres chemins pour aller vers les autres que de chanter. Chanter dérisoire, chanter ma vérité, chanter ma religion. Vous savez, j'ai passé plus de temps à chanter que de nuit dans les bras d'un homme. Plus de temps avec ma peur dans les coulisses de théâtre que de jour à regarder vivre ce que j'aime. Traverser les espaces de nuit, les matins frileux, où la terre fume des vapeurs de pluie. Pour qui, comment, quand et pourquoi, contre qui, comment, contre quoi, c'en est assez de vos violences. D'où venez-vous, allez-vous, qui êtes-vous, qui priez-vous? Je vous prie de faire silence. Pour qui, comment, quand et pourquoi, s'il faut absolument qu'on soit contre quelqu'un ou quelque chose. Je suis pour le soleil couchant en haut des collines désertes. Je suis pour les forêts profondes. Car un enfant qui pleure, qu'il soit de n'importe où, est un enfant qui pleure. Car un enfant qui meurt au bout de vos fusils est un enfant qui meurt. Que c'est abominable d'avoir à choisir entre deux innocences. Que c'est abominable d'avoir pour ennemi les rires de l'enfance. Pour qui, comment, quand et combien? Contre qui, comment et combien on perd le goût de vivre? Le goût de l'eau, le goût du pain et celui du père à papa dans le soir de Batignolles. Mais pour rien, mais pour presque rien, pour être avec vous et c'est bien, et pour une rose entr'ouverte, et pour une respiration, et pour un souffle d'abandon, et pour un jardin qui frissonne. Rien à voir, mais passionnément, ne rien se dire éperdument, mais tout donner avec ivresse. Et riche de tes possessions, n'avoir que sa vérité, posséder toutes les richesses. Ne pas parler de poésie en écrasant les fleurs sauvages, mais faire jouer la transparence au fond d'une cour au mur gris, où l'eau n'a jamais sa chance. Contre qui, comment? Contre quoi? Pour qui, comment, quand? Et pour...